Telepon Tinu deh. Gampang. Dia makan malam makan mati, kampe ba makan dia tu mati yo. Pende kan anu, lalalian uki. Taru ko makilambi rokko, silelo kana jembatan. Dia makan kodokan. Oh, nomor kutiro, anu, Mama Rina. Natabi di mana ini? Di Balusu ini, bosku. Ada ini kakek meninggal tadi pagi di Wake Kampung. Ne Sesa. Dara. Loren. Loren. Oh. Atur pisah mereka tuh ke. Di ko ende bukan tuh. Dia bukan. Kayaknya tak pernah mal berangkat tuh, aku telepon dulu. Ah, makan ikan ini, apalagi kita menula enakna. Ah, pasti menula api terus. Apalagi pelan pura mal itu. Yang ke mau turu kina. Suwe nanonan. Iyo. Biasa ke mena jong mito buno malir ke to ni amil mau turu kendek lang. Namun ni suiler ku malingka. Buana ne to kan. Iya. Baru ni nada mantir tu tom na me tumangi. Belum di. Belum di. Tambo kami. Ah. Na bisa to ke maloi na. Sekarang itu. Yang ke maloi mambele, yang namanya bisa. Ah, iya, iya tu, anu, apa-apa ditiro lako lalan dia di nasanga na. Apa dia. Oh, kami bertiga. Mama Raya, kamu di manakah? Ikut saya dari belakang kalau sudah di belakang. Siona lomba kiringan no, tau puk mali tu, duk lampisa pidaku. Buni. Oh, buri. Buni ala di apa di kiri? Oh, di lu kiri lu ko Jayapura na. Mali masiang. Di Sipura yo. Uramu. Uramu, mandasam ki. Sangga apa pikis di? Ai, uramu ya. Alam biki urang tama ti. Oh, itu tapi. Pindah. Tapi baga-baga. Oh. Jadi sandika tu mukua. Tapi salurin. Mangka poin. Nete poin deh. Wah, nuran di mutu. Nomor putar balik motor na tu mau tu. Susinna sia piro pundanan rekit tai pa. Sia iya tu pepe biasa diri sandu male mantu. Tuhan rangi tu mi. Pasti male pete kendala rangi. Macam kita lamai na buana ka. Eh, udah punya tamu na lang. Nah, sakit batu lemban mo jolo. Oh, reke lang asian le. Jangan tahu. Berarti lang raya kapang. Iya, turun tu kinala, bai. Ini tasya na lambi gitu malilo no. Dera ka malilo. Iyo, tulangan tuan tu tewe mu kua. Tu masigi. Tu, iyo, ata itu. Saba kawasan sia ya, iyo. Nake ola dai si teman kini ke to kine. Oh, bisi kalau raya tewe le. Iyo, jangan. Oh, iyo. Ata we lang tu baru timun ore tau. Bayo la reke tampir pora pelu reke ya. Tidak reke lu tu dalan tu situ. Dari Solo. Wah, inang itu lubang dari Solo nje. Sedangkan motor na dipakai sok tu pilangan. Iyo. Bi untung bile. Anu to, lubang anu, mendalam, saba kan dia tu coran lama, coran baru, tes. Nah, lambi jong tu coran baru, terkikis taruh tu sampai mendalam, mendalam lalan. Mana anu itu? Harus tukaran jadi kikis wai ke kepuyuran. Jadi patu iyo, tu jombo kok keturu-turu kan. Sebenarnya bisa deh tu daya anu ke di ala-ala di te batu. Nah, ditimbun-timbun rokko, diputar ku campur sidi. Di khusus tu daya bener tu mangka dia mah, daya anu. Daya lusu. Lusu. Kinan dicor-cor sido. Iyo, ditambal-tambal. Melo duka siari. Lumayan. Daripada ini dari Tito jo konon poti son. Toro jo konon poti son minar to. Mana to? Nah, kita ditandai to mai ke no ni susto de susto to. Rambalio ki susto lo meti adu ki amalo. Kita ali tandai tau nan ke tiba-tiba. Ulang harga tau to. Tabai rang nurun tu ulang ko turun le. Penting bila aku tu simpi. Main putalangan anu, rante wai. Atau tama lampisar kami kampung. Oh, lo ketongan. Berarti tama dongki. Antara rante wai na. Ya, telangan tu, ketaku tu, Leo. Iyo, te wai lu teralangan tu muka. Iya, itu tau tipu, taya, taya. Iya, na mangkasi dicorto de to, anu, melo. To, kasi pang rante wai, rik, sau. Melo siar tu dalan lan jori tu. Meni. Lan tu jori na jome. Melo mai ate langan rante wai, mangka dicoan. Ah, iya, di tu lommi batu. Wah, apa lampi beli? Tasi na kandas-kandas oto jong itu. Masussaki sule to ra ko to la. Melo jolo. Ah, melo si soloran na tede me jolo ki sule, ki sule miki. Mangka mandi. Labirin ni di rumah puta. Ah, sana kari kita itu mah masa itu kan tu kosong kayak motor tu. Kino tu tirik gua tu pakadangi songka. Wah. Astaga. Tadi de tinimbu pira bongi ma pas to matu ni kara na taba tu dalan to to kuna pur pakadangi tu tu toro songka nas. Talimu to na tau. Ya, kiri ko ina tali umi anu diola na kiran terpaksa ko. Na buar. Buar ka, ya kiri disiapi itu solusi. Ya, turun-turun susi tu lelu-lelu lalan kian, bai. Iyo, ta na kepopisan. Ya, kena kepopisan masih lalan. Ai, itu tu batu-batu lepas, bai, de, de, de. Male om to male kelung om dako to, to dako sus to no poti ke jam Kendari. Usa. To. La rampa manam tu ulu oto dio ke Solo ki dete. Ulangan rante wai saba iya tu biasa pa bira. Yang tu nani oto pura makaru tu nan. Nasi waktu muka. Yo tanduk na jo. Itu na lebih ni. Nah, karena kita idio to. Ulangan. Rante wai lah. Nah, masyarakat to. Belum teno panina jumbo ko katuru-turu. Torre. Oh, madorok ko yung ko. La tiputa. Kan tiputa ki do to dade ni deti do. Khusus sih. Tiputa ki do la. Oh. La ola boko sebab la tiputa. Tanah le do dako yo. Endong ki tiputa ten la. Karta bisa maputa do. Bisa pataru pikir ke halaman. Tapi store roti kian dah. Mun jauh jauh doti. Ayo. Oh, mangkasi tu rencur sa tele. Iya. Melo mana. Berarti ya nalo pora pelina te. Oh iyo. Nah ya no lah ba tau lo mete. Kan anu tu jom sampan. Malilo tu. Jadi kayak bisa dipisah dari kita. Melo kita mandi kilo menina. Lo lalan. Diko biasa manu tu melo di mai. Udah. Berarti itu gitu lalan te, mungkin ini kayu-kayu mendoke dengan kartu tu tu. Tam tu ambulans. Lalan man, ada reke tu kayu. Dah, tampi mengiti ambulan tu. Ya, lang tu tukar dulu le. Kendek sia le. Oh, bapa ni. Ti. Bari ah. Ih. Jaringan. Iyo. Time jaringan nih.